Kedamtang arui angbong Assam angkangpi along penang an arve kejang kachemetme pin ajok Assam angkangpi along lang kethe penang an angbatlo. Bangso ahut Kaziranga National Park along setame lang inglumchok ajok okhi phakleng teke bongkroi pen danglok indu anparta marat api do anta lang kethe pen kachepajokji aphan hemrit along ansi kachepachongdam thekponlonglo. Bangso lang kethe apor ahut Kaziranga National Park arlo kedo kindu jon 6 pen danglok ingnam amarat api kadokave jon 131 amarat api apran dam nanglo pusi Kaziranga National Park kelang chari mate authority ahin pen kedamtang Urmi arni pangdakpon. Kithi-et jon 131 amarat api abangke KNP along lang kanglum ajoksi kithilonglo pusi Kaziranga National Park Field Director Sonali Ghosh pen pangdakpon. Bangso ahut kindu jon 6, okhi jon 100 lapen lang kethe along kejangdun phijok jonni, thero, sirim pen danglok kaprek kaprek amarat api bangso lang kethe along thidun nanglo puta Sonali Ghosh ningjepon. Bangso ahut KNP authority lapen forest asaikam atum chelang pen kadokave jon 76 amarat api aphan lang kethe along pen pajokdunlonglo. Bangso lang kethe sek National Park along kadokave 233 a forest aboha angbong pen 69 atum abangke lang athak along amatsi kachepachong aboha doponlo. Lapen 22 abangke Kaziranga Range arlo, 20 kachepachong aboha abangke Bagori Range, 14 aboha abangke Agratoli Range, phli atum abangke Barupahar, Bokakhat lapen Nagaon Wildlife Division lapen Biswanath Wildlife Division abangke non amat lang alongsi boha dobomlang puta Park Authority pen pangdakpon. Bangso lang kethe apor ahut kedamtang ghonta 24 angbong bang 8 atum abangke apran dam nanglo. Birta kepangdakpon ateng pulote bangso ningkan angbong bang 66 atum abangke apran kedam nang aphai paklangpon. Non amat district 28 angbong 26,764 arat atum abangke non amat lang kethe kepho akesung pensi donangbomlang. Bangso kepajok a-team angbong pen NDRF, SDRF, Fire and Emergency Services lapen local administration ahin pen lang kepho adim aklong along an kelangponji aphan saidengponbomlang. News report, KTV News.